Parlamentu Nasionál liuhusi bankada CNRT husu governu atu harii sentru reabilitasaun ba labarik sira ne'ebé komete krime maibé tinan seidauk to'o 17. Preokupa futuru be nasaun nian, tanba ema dehan katak semboyan ka futuru nasaun ne'e iha joven sira. Tapi ita haree katak agora daudaun ne'e be kazu barak ne'ebé akontese ne'e labarik ki'ikoan sira envolve iha krime. Tanba ida-ne'e ita, primeiru ita lamenta tebes tanba sá maka sai hanesan ne'e. Ita tenke haree husi aspetu sosiál, aspetu ekonómiku mós, mak ninia implikasaun ne'e ba to'o ona ba. Maibé kuandu agora akontese tiha hanesan ne'e, oinsá ita-boot sira pergunta dehan katak, tuir ita-nia lei katak minoridade ne'ebé maka halo krime, nia labele responsabiliza krime ne'ebé nia. Entaun ba iha tribunál, tribunál absolve porque lei kona-ba direitu internasionál das crianças. I hatete katak labarik ki'ikoan sira ne'ebé maka halo krime, ne'e nia la iha responsabilidade atu responsabiliza aktus ne'e.